kai kita. Ini kami hendak berjumahatan nah. Orangnya hanya 40 hikung aja, 39 aja. Kada cukup mun kada diganapakan lawan pian. Mau kapian ya kan melapas umat lawan gawian. Lalu nengaran kain ini kada tahu napa-napa ya kan sautannya lain sudah. Sumbayang berjumahat tu jar hendak berkelahian kah jar. Lain sudah ya kah? Lain jawabannya. Amunnya berkelahian nyaman aku bawakan kampak linggis nah tu banyak artinya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Alhamdulillah wa syukurillah. Marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan taufik dan hidayahnya serta ridha-Nya dan anugerahnya dan nikmat sehat afiat serta nikmat panjang umur yang Allah Subhanahu wa ta'ala karuniakan kepada kita, yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita, kita ditakdirkan, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada malam hari ini untuk berkumpul, untuk berhadir dan bersilaturahmi di tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati hari kelahirannya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mudah-mudahan dengan berkah dan perantara Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kita rayakan bersama-sama pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, kesalahan dan kekhilafan kita, dan mudah-mudahan dengan berkah Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kita rayakan bersama-sama pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa ta'ala mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita, dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin, Allahumma amin.
Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas para keluarganya dan para sahabat-sahabatnya serta orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya semenjak dahulu sekarang ila akhir zaman. Al-muhtaramun wal mukarramun yang sama-sama kita cintai dan kita sayangi dan hormati, para alim ulama, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan guru kita, Guru Haji Muhammad Yusuf Mas'ud. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan, keafiatan dan panjang umur kepada sidin. Al-muhtaramun wal mukarramun yang ulun hormati dan ulun muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat Majelis peringatan Maulidur Rasul yang dirahmati, yang dimuliakan, yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya merayakan dengan kelahiran baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia ini, tujuan kita kada lain kecuali hanya meluapkan dan mengungkapkan rasa senang dan gembira dan syukurnya kita dengan hadirnya, dengan lahirnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan sebab perantara beliau kita tahu iman, kita tahu Islam, kita tahu ihsan, kita tahu yang mana dibolehkan, yang mana kada dibolehkan. Sangat banyak jasa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Lalu kita merayakan maulid ini kada lain tujuan kita ialah sama-sama meluapkan rasa syukur kita, rasa senang dan gembiranya kita dengan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bila orang menghadiri majlis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, baik yang dibaca Maulidul Habsyi, Maulid Ad-Daibai, Maulid Al-Barzanji, Maulid Al-Azabi Syaraful Anam, itu luar biasa faidah dan manfaat dan keberkahannya. Sebagaimana yang dikatakan oleh Waliullah Al-Imam Sirri As-Saqati, beliau berkata, kata beliau, man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa mendatangi, barang siapa menuju, barang siapa menghadiri akan satu buah tempat, baik itu tempat masjid, langgar, musalla, rumah, majlis ta'lim, perkantoran, yang mana dibaca pada tempat itu, kata beliau, akan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka jersidin orang yang hadir di tempat itu seolah-olah pada hakikatnya faka'annama qasada rawdatan min riyadil jannah, maka seolah-olah orang yang menghadiri peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam itu jersidin pada hakikatnya ia menghadiri, ia mendatangi akan satu buah kebun daripada beberapa kebun-kebun syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita terkumpul bersama baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berkah maulid yang kita rayakan ini. Amin, Allahumma amin. Kenapa jersidin pian nina ya kah? Pian berataan nih datang ke langgar nih daul khair dina ya kah? Hujan pian, iya kah? Pepayung pian ya kah? Kenapa jersiden latar belakangnya wani bu uyuh istilahnya warni bemalam-malam mendatangi Maulidur Rasul di langgar ini? Li'annahu ma qasada dzarikal maudhi' jersiden, karena orang yang datang ke majlis yang mana di majlis itu dirayakan peringatan Maulid Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu
tiadalah ia datang dan hadir residen kecuali karena sebab, karena latar belakang kasihnya ia, cintanya ia bagi baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa li mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cinta lawan Nabi kita. Nangaran orang cinta ni ujurong bahari bekeraut gen wanin datangi. Ada gampangan ya kah? Baurang ketujuh lawan Nabi kita ya kah, rindu lawan Nabi kita, rasa terhibur dengan maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kah? Fahim taraban kama hamat wa illa fa innaka fi tariqil hubbi kadhib salatullahi ma lahat kawakib ala mad khairi marrakiban najaib. Fahim, rindu ikam wahai umat Nabi Muhammad teh ya kah, keganangan ikam wahai umat Nabi Muhammad teh toroban dalam keadaan rindu nang bersangatan ikam lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hamat, sebagaimana rindunya unta-unta ya kan yang ditunggangi para kafilah-kafilah Arab pada ketika melaksanakan ibadah haji dan umrah. Mereka sebelumnya ziarah ke makam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unta itu di dalam syair itu nangisnya menuju, nangis unta melihat kubbatul khadra itu nangis. Amun ikam kada rindu jar syair ya kah, wa illa amun ikam kada rindu lan Nabi Muhammad fa innaka fi tariqil hubbi kadzib, maka bahwasanya ikam ya kah masih berbohong, masih kada bujur lagi di dalam cintanya lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun ikam kada rindu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kayak apa mulah kita rindu? Kada lain kita menghadiri majlis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Syair maulid ya kan luar biasa itu. Iya kah? Nah, wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, jersirin tadi, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, man ahabbani kana ma'i fil jannah, barang siapa cinta ia kepadaku maka ia pasti bersama-samaku di dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majlis Maulidur Rasul yang dirahmati, yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu apakah ada manfaatnya di dalam penyelenggaraan maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini? Ya, kita jawab sangat banyak manfaat, berkah, ya kah? Faidah di dalam perayaan maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Di antaranya kita bisa meneladani satu, kena akhlak-akhlak, sifat-sifat mulia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua, kita hendak meneladani perbuatan-perbuatan yang telah diwariskan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Ketiga, kita hendak mengetahui perintah-perintah, ajaran-ajaran yang dibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan beliau kepada umatnya. Keempat, yakah di dalam perayaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam ini kita hendak menghidupkan dan menggaungkan kembali sunnah-sunnah yang telah dipusakakan dan diwariskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Jadi banyak benar terdapat faidah, manfaat, keberkahan di dalam Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kadar rahatan yang kita bulan Maulid nih Japang merayakan ya kah? Tiap hari jaka kawa kita ingat lawan Nabi Muhammad, pian menggawi sunnah Nabi Muhammad ya kah?
Maulid jua ngarannya pian mencontoh perilaku baik Nabi Muhammad. Maulid jua ngarannya pian menggawi perbuatan yang digawi Nabi Muhammad. Maulid jua ngarannya pian menghidupkan sunnah yang dikerjakan Nabi Muhammad SAW. Maulid jua ngarannya itu, iya kah? Walau anna amilna kulla hinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Jikalau kita menyelenggarakan, merayakan pada tiap-tiap waktu, pada tiap-tiap saat perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu kata Maulid daibai kada sunnat lagi hukumnya wajib. Napa nang kita dapat ilmu tadi julun tadi ya kah? Dapat ilmu. Nyalahin juga orang nang kada bi ilmu lawan orang bi ilmu itu lain. Di Quran aja kada sama. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ya kah? Kada sama orang nang alim lawan kada orang alim itu kada sama, ya kah? Contoh misalnya orang nang kada alim, ya kah? Orang nih kada alim umpama kada tahu napa-napa, ya kah? Ada di sebuah kampung hendak mendirikan sembahyang Jumat sekalinya. Orangnya kada cukup, jumlahnya 39 aja kayak 39 aja jumlahnya. Hendak mengganapakan becarian ke hujung-hujung kampung tuh saking ngalihannya. Sekalinya cari panitia ke hujung kampung situ, ya kah terdapat kai Tuhan sekalinya. Kai Tuhan ini sirin ya kah begawi di wantilan somel jurang weh ini, ya kah menatak-natak apa mbak menatak-natak ulin bahari, ya kalau banyak lawantilan di darat situ banyak kalau bahari dulu di laut sini juga tak kenapa ke darat situ, ya kah ini tuh balik pulang malam ini nah ke laut pulang, ya kah. Nah lalu dibawai panitia masjid kai kita ini kami hendak berjumahatan, nah orangnya hanya 40 hikung aja, 39 aja kada cukup mun kada diganapakan lawan pian. Mau kapian ya kan melapas umat lawan gawian. Lalu nengaran kain ini kada tahu napa-napa, ya kan sautannya lain sudah. Sembahyang berjumahat tu jar hendak berkelahian kah jar. Lain sudah, ya kah lain jawabannya. Amunnya berkelahian nyaman aku bawakan kampak linggis, nah tuh banyak artinya. Kada kayak akhirnya, ya kah sembahyang Jumat ini sembahyangan 2 rakaat, ya kah waktunya nih para habis sudah pukul 3 kami bercarian orang tebarong pian nih ada ganapakan pas, ya kah aku baju oblong nang kini, nah maka berselawar katuk aja kayaknya selawar tepung bahari, ingat dah biar nah tambah lagi baju oblong nang kepa jar aku nih jar kai nang kai ini aja kah kada artinya, ya kah perlu bersalin kah jakai tadi lawan jemaah tadi nih lawan nang mencari perlu bersalin kah pian kada artinya mun pian bersalin kada sampat lagi jumatan langsung aja sudah pian baju oblong nang kayak ini, ya kah langsung apa berselawar katuk langsung aja ke masjidan orang parak tuntungan sudah jumatan, ya kah ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullahal azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum seterusnya, lalu qomati Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadur rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah, ya kah bodoh sampat bang dilajari pas rahatan sembahyang kan rukun-rukun sembahyang nang batalkan sembahyang kada sampat dilajari nang kain ini. Pokoknya jar panitia pian bila sembahyang pian andak berada posisi pian di saf kedua aja, jangan di belakang imam. Jadi ya kah pina lain je bang sahutan dalah ya kah sembahyang sin sembahyang dapat serakaat sudah rakaat kedua, ya kah pas rahatan rakaat kedua sidin umpati orang aja nah damai aja pas rakaat kedua ruku, ya kah inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum ruku kala ya lah ya kalau imam nah pas ruku itidal juga kayak nah rahatan sujud pertama di rakaat kedua tuh karena sidin selawarnya selawar katuk bahari aja bungkas selawar sidin sekalinya rabit sekalinya kada sadar juga sidin itu, ya kan seperanakan itu keluar bakso lawan suun-suunnya kada gampangan bakso lawan suun-suunnya
Karena tahu juga sih dan ngaran ini percaya diri benar sih dan apa sembahyang kada tahu urusan kada begaduh terbuka aurat ya kah sampai seperempatan kelihatan. Di step ketiga itu ada kenanakan umur nang 3 tahun aja nah halus-halus kada akil balik lagi melihat benda pina antik itu dikulenya sekalinya digulemengnya. Nah iya maka gulemeng kenanakan sama tahu aja kalau ya kah pas digulemeng kenanakan kai berpikir jar kai kan tadi bila aku sembahyang harus menuruti gawian orang. Nah lalu kai ya kan berpajam ya pertama nih kacak kai ya kan ngarang kacakan orang tua kacakan orang tua ini gencang kah ada kah. Nah tak kacak kai ya kan terkajut nang di pertama nang haratan sujud nenek tendangnya kai tadi tendang kai pulang kenanakan tadi takipai keluar masjid kenanakan tadi abut semasjidan hendak berkelahian. Gara-gara apa tak pelihara orang kada berilmu dipelihara ya kan. Itu kisah aja tah artinya bedanya orang alim lawan kada orang alim ini kada tahu nang batalkan sembahyang ya kan. Nah jadi di dalam peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kita peringati pada malam hari ini ya kan kita ulah judul aja al-iqtida'u bi akhlaqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Judulnya ya kan kita meneladani mencontoh meniru dengan akhlak yang dicontohkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, kita hendak meneladani Nabi kita pada apa? Pada akhlaknya. Ya kah? Di Quran sudah ada tadi, ya kah? Dibacakan Kakak Yadi ayatnya tadi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Ujar Allah di dalam Quran, sungguh benar-benar ada bagi kamu wahai orang-orang Islam, wahai orang-orang yang beriman, di dalam diri Rasul sallallahu alaihi wasallam itu suri teladan yang baik, ikutan yang baik, ya kah? Nah, ikutan yang baik. Di lain lagi ada Allah Subhanahu wa taala mengekalkan, mengabadikan sebutan teladan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini ada lagi di ayat lain. Tuhan mengabadikan di dalam satu ayat nang lain di surah Azab. Ya kah? Padahal kita rencak ja kalau rencak mendengar Nabi kita tuh jar iya kah? Mulut sidin ya benar huruf mim, hidung sidin ya benar huruf alif, kaning sidin ya benar huruf nun, bau badan sidin ya benar bau harum minyak harum kasturi. Ya kelak rupaan sidin ya kah luar biasa cahayanya, warna kulit sidin putih kemerah-merahan ya lah. Nah tapi itu kada diabadikan Tuhan dalam Quran. Yang diabadikan Tuhan, yang dikekalkan Tuhan, yang dipuji Tuhan lawan Nabi kita Muhammad itu yaitu akhlaknya. Allah berfirman dalam Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau wahai Nabi Muhammad, kata Allah, benar-benar berada di atas putih peketi yang agung, yang mulia. Nah jadi kita sambil juga kita di dalam peringatan Maulid ini mengupayakan, ya kan, mengupayakan kita mengikuti, meneladani sedikit demi sedikit. Tadi julun 4 puting akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1, yang kedua perbuatan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 2, yang ketiga perintah-perintah Nabi Muhammad SAW 3, yang keempat sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang keempat, ya kah? Pertama kita hendak meneladani akhlak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Muhammad Rasulullah di situ beliau mengatakan nang kini nah pian ya kah ibaratnya, wa qad kana sallallahu alaihi wasallam muallifan lil qulub, dan sungguh keadaan sifat baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu beliau adalah seorang nabi dan rasul yang sifatnya menyatuakan, merukunakan bagi hati-hati para sahabatnya, disatuakan sidin, bersatu padu hati para sahabatnya Muhajirin dan Ansor dipersaudarakan sidin. Ya kah, nang kaya lawan nang miskin saling menghargai.
ya kan, nang kaya menghargai lawan nang miskin, nang miskin merahargai lawan nang kaya, nang tuha lawan nang anom, disuruh sidin supaya nang tuha menyayangi lawan nang anom, nang anom menghormati dan memuliakan lawan nang tuha. Kaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sidin muallifan lil qulub, ya kan. Lalu disambung lagi di dalam kitab itu, wa kana sallallahu alaihi wasallam yasilu man qata'ahu, dan keadaan sifat baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu beliau menyambung tali kekeluargaan, tali silaturahim terhadap orang-orang yang memutus ia akan tali silaturahim tadi lawan baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kita tuh indah benar sidin, ya kah, terputus tali kekeluargaan itu indah benar sidin. Kada hendak lalu sidin terputus tali kekeluargaan itu. Dicontohkan sidin ini kepada umatnya ketika Siti Khadijah telah wafat terlebih dahulu meninggalkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beliau bila baharaguan, beliau bila memasak masakan atau menyembelih kambing atau hewan nang sembelihan nang lain, ya kah, pasti tak sebelumnya beliau bepasan, beliau sendiri bahkan kadang-kadang menyisihkan makanan, menyisihkan apa, ya kah, daging-daging untuk siapa? Keluarga Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Kada anu sidin, kada ampih tuh nah, walaupun sudah meninggal kan, bini nih meninggal, banyak bila meninggal bini meninggal ini kan kepikiran mah nyari pulang ya kalau orang ya kah. Nah ditinggalkan jak bini nang terdahulu tuh biasanya, dan kebiasaannya orang jak kan ingat lagi jak, ya kah, kebanyakannya tah istilahnya. Nah tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tetap sidin, ya kah, silaturahim lawan keluarga Sayyidah Khadijah tuh kada putus sidin. Kada ampi-ampian bila sidin baharaguan maulah masakan makanan pasti dianjur sidin terlebih dahulu disisihkan sidin untuk keluarganya Siti Khadijah radhiyallahu anha. Maka pian bila orang telah ma'amalakan silaturahim nina, ma'amalakan silaturahim menyambung tali kekeluargaan nina, ya kah. Nah maka dapat faidah dan berkahnya dua macam, jar Nabi kita, dapat faidah dan manfaatnya bila orang ketujuh menyambung tali silaturahim. Satu, jar Nabi kita, man ahabba an yuwassa'a fi rizqihi, barang siapa menginginkan menghendaki bahwa diperluas Allah, bahwa dipermudah Allah pada rizkinya. Satu. Yang kedua, jar Nabi kita, wa ayyun sa'alahu fi asarihi, dan barang siapa menghendaki bahwa Allah panjangkan umurnya dalam keadaan sehat afiat dalam taat kepada Allah terus, murah rezeki panjang umur, sebuting aja jar Nabi kita amalkan, falyasil rahimahu, maka hendaklah ia menyambung akan tali kekeluargaannya. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat Majelis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dirahmati, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita teruskan lagi. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam yu'ti man haramahu, dan sungguh keadaan sifat baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu beliau selalu memberikan pemberian kepada orang-orang yang menegah pemberian itu kepada sidin. Jadi sidin itu ringan tangan, ringan diri, ringan hati, ringan pikiran, ringan harta berataan. Nah Nabi kita gitu ta sidin, ya kah? Ketika Muawiyah bin Abi Sufyan, sama tahu aja kalau kita Muawiyah bin Abi Sufyan, ya kah, salah satu di antara orang yang memimpin pasukan-pasukan perang, ya kah, pada ketika peperangan Uhud dan peperangan Ahzab. Komandan tertingginya tuh Abu Sufyan. Nah Abu Sufyan tuh ketika, ya kah, masuk Islam, pada ketika Fathu Makkah masuk Islam, Abu Sufyan lawan anaknya yang bernama Muawiyah dan Yazid. Lalu Nabi kita ketika setelah Fathu Makkah, Nabi kita melangsungkan peperangan Ghazwatul Hunain, peperangan Hunain.
Nah, di peperangan Hunain ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memenangkan peperangan dan sekaligus mendapat harta rampasan-rampasan perang banyak benar kada kehitungan. Iyakah? Ada yang mengatakan 60.000 ekor onta, ada yang mengatakan 40.000 ekor onta ghanimahnya, bayangkan pian. Iyakah? Ada yang mengatakan wadah yang terbikin dari perak seperti mangkuk lah, misalnya lah mangkuk terbikin dari perak. Nah itu ada juga yang madahkan di peperangan Hunain itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendapat ghanimah perang wadah yang mirip ya benar mangkuk ya kita terbikin dari perak berjumlah berapa? 4.000 ugiyah, ngarannya bahasa Arab ugiyah. Nah ketika hendak pembagian harta ghanimah, harta rampasan perang tadi, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendahulukan Abu Sufyan. Sini jen Nabi kita, wahai sahabatku kemanikam inggih napa Rasulullah, ambil 100 ikong onta, ambil 40 wadah yakah ugiyah yang terbikin dari perak, serahkan ke Abu Sufyan. Nabi kita luar biasa ya kah. Padahal julun tadi Abu Sufyan salah satu di antara orang yang paling banyak yakah menghalangi, memerangi, memusuhi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi jar Nabi kita 100 ekor onta serahkan kepada anaknya yang bernama Muawiyah. Serahkan lagi jar Nabi kita 40 ya kah macam wadah 40 buting wadah ugiyah itu untuk anaknya Muawiyah pulang. Sama jar Nabi kita Yazid bari nang kaitu jua. Kaitu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yu'ti man haramahu. Jadi Nabi kita tuh ya kah murah tenaga, murah pikiran sidin, murah harta jua ya kah. Kadeda sidin nang hendak berpecah belah atau masing-masing ya kah jalan serongan itu nah kadeda sidin ya kah supaya bersatu padu umat Islamiyah disatuakan sidin. Karena itu pian melihat aja di dalam sejarah tuh kan 23 tahun aja Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kawa menaklukkan jazirah Arab tuh nah. Dengan sebab apa tuh? Ya wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bertolong-tolongan dalam kebaikan dan ketakwaan. Kemudian lagi di antara sifat baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana sallallahu alaihi wasallam ya'fu 'amman zalamah. Dan keadaan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sifat beliau, karakter beliau dan tabiat beliau. Beliau selalu memaafkan, mengampuni, merelakan dari orang-orang yang pernah berbuat zalim kepada beliau. Nah, itu perang akhlak sidin. Iya kah? Akhlak sidin tah. Bila orang yang berbuat zalim lawan sidin, hanyar datang ke hadapan sidin, hendak di Islam ulun Rasulullah dahulu ya kan membunuh merinapian Hamzah bin Abdul Muttalib. Kan Khalid bin Walid nih hendak di Islam lawan Nabi kita berucap nang itu. Banyak pasukan-pasukan musyrikin Mekah ulun komando memerangi pian. Banyak dosa ulun ni lawan pian. Lalu jar Nabi kita sidin menyahuti, sidin menjawab perkataan Khalid bin Walid jar sidin, al-islamu yajubbu ma qablahu. Islam itu Khalid bin Walid ya kah yajubbu ma qablahu, menghapus ya kah menghilangkan dosa-dosa sebelum Islam. Jangan diingatkan lagi kesalahan-kesalahan nikam. Pada waktu ketika terjadi peperangan Uhud, diriwayatkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam patah giginya. Ditambah lagi muka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bercelomoran dengan darah yang banyak. Sampai-sampai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam terjatuh dari tempat nang tinggi ke bawah, tak sadarkan diri. Siup Nabi kita bahkan sampai Nabi kita diisukan meninggal dunia. Ya kah? Lalu napa sahabat Nabi kita Muhammad SAW melihat kondisi gigi Nabi kita patah, muha Nabi kita bercelomoran darah, awak sidin tahampas dari atas ke bawah gugur. Itu menjadi berat pian. Syaqqa dzalika ala ashabihi, menjadi berat dan rasa kasihan mendalam, rasa sedih nang mendalam, prihatin mendalam. Sahabat Nabi kita SAW melihat kondisi Nabi kita SAW pada ketika itu. Ma Rasulullah ya kita pian nang kainina
ya kah patah gigi, muha pian bedarahan, awak pian sakit, pian tak sadarkan diri, bebangun aja tarabah terus Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu. Ya kah? Lalu sahabat pian ini apa susahnya? Apa ngalihnya dan sulitnya? Pian wahai Rasulullah adalah seorang nabi dan rasul. Jikalau pian minta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya mereka-mereka yang memerangi ikam, mereka-mereka yang memerangi pian, mereka-mereka yang meluncurkan serangan lawan pian, yang memusuhi pian, menganiaya pian, menyakiti pian, doakan keburukan, doakan kehancuran, doakan kebinasaan, ranai, ya kan? Apa sulitnya Allah Subhanahu wa taala kabulkan. Nah, lalu Nabi kita melihat ucapan sahabat dan saran sahabat nang kaya itu, Nabi kita menjawab gini nah, jawaban sidin. Inni lamu ub'as la'anan jadi sidin. Sesungguhnya aku wahai para sahabat-sahabatku, bukanlah aku ya kah nabi, seorang nabi dan rasul yang diutus Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan menjadi seorang nabi dan rasul ketujuh melaknat dan mengutuk mencaci umatnya. Kada aja nabi kita, aku kada lam ub'as la'anan. Di dalam Maulid Diba tuh terakhir tah, wa kana sallallahu alaihi wasallam laisa bighammazin wala ayyab. Dan keadaan sifat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukanlah seorang yang ghammazin, orang nang keras karakternya atau nang bermuka muram terus tang pinasarik terus orang misalnya kan kadang nang gitu Nabi kita. Dan jar Maulid Diba wala ayyabin, Nabi kita tuh ya kah bukan orang nang mencaci maki umatnya, kada. Mbah kenapa jar Nabi kita sambungannya walakin bu'istu da'iyan wa rahmatan, tetapi aku wahai sahabatku jar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diutus dengan keadaan ya kah da'iyan, seorang nabi yang mengajak umatnya untuk ya kah beriman kepada Allah, untuk bertauhidullah, meitikatkan akidah ya kah nang iman na aku bawa ini jar Nabi kita. Dan kemudian aku diutus Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi kita, walakin bu'istu rahmatan, dan akan tetapi aku wahai sahabatku kata Nabi kita, yakah diutus Allah menjadi rahmat bagi sekalian alam semesta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami mengutus engkau wahai kekasihku Muhammad kata Allah kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Lalu Nabi menyambung doanya, doa sidin gini, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ya Tuhanku, berikan petunjuk dan hidayah kepada kaumku. Mereka berani berbuat aniaya kepada ulun, mereka berani mematahkan gigi ulun, mereka berani melemparkan batu ke muka ulun, mereka berani memerangi ulun dan mengusir ulun dan menganiaya dan menindas ulun. Yakah karena mereka jadi berani yang demikian itu sebabnya mereka tidak mengetahui bahwasanya ulun adalah seorang rasul. Itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Hilanglah sifat nang itu tah. Udah nih kita kawai ya kalau ya kah kada nang membalas dendam nih ya kalau nyawa dulu jadi waktu pemilihan kada nyucuk anda jadi ya kah. Nah kada boleh aja gitu ya kalau kada ndak aspalakan lurungnya nyawa kena aja ya kah biar situ ngalih aja. Nah jangan gitu ya kah, kada boleh gitu ya kalau ngaran sudah kita di atas tuh kita mengayomi berataan ya kah nang kaipa kah mudahan jadi baik seberataan ya kalau kan gitu aja. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dirahmati yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita meneladani Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada perbuatannya. Ya kah? Mirip aja perbuatan lawan akhlak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tuh mirip aja. Nyaman aja melihat perbuatan Nabi kita, ya kah? Nabi kita masuk ke WC ya kah mendulukan kaki kiri, keluar kaki kanan, itu nang digawe Nabi kita.
Nabi kita bila masuk ke WC ya kah dia memakai penutup kepala. Ya kalau kita bila hendak masuk WC atau jamban tamun kawa ya kalau dianjurkan menutup kepala kada bisi ulun kupiah buruk guru ajar mbak behelem ya masuk ya kalau sampai behelem masuk ya kah rajia sampai ke dalam jamban-jambannya rajia ya kalau bagus juga ngarannya ya kah behelem masuk. Nah, yang ketiga kita dianjurkan ya kah ditekankan supaya mengikuti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada perintah-perintahnya. Banyak perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama ya kah rukun Islam nang kita jaga dulu, sembahyang 5 waktu. Maka bila orang menjaga sembahyang 5 waktu nih, jaga sembahyang 5 waktunya telah konsisten, menjaga istiqomahnya, menjaga sembahyang 5 waktunya, dapat kemuliaan 5 macam dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita kawa ya kah termasuk kita nang doa Nabi Ibrahim tah Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Ya Allah ya Tuhanku ya Nabi Ibrahim, jadikan ulun orang yang selalu mendirikan sembahyang. Kayak itu juga ulun mengharap lawan pian Allah Ta'ala aja Nabi Ibrahim jadikan juga keturunan-keturunan ulun ya kah dari kalangan-kalangan orang yang selalu mendirikan sembahyang. Nah jar Nabi kita bila orang ya kan selalu mendirikan sembahyang 5 waktu dapat 5 kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Man hafadha ala shalah, barang siapa ujar Nabi kita hafadha ala shalah, menjaga sembahyang 5 waktunya jar Nabi kita, maka jar Nabi kita akramahullahu bi khamsi khisalin, maka Allah Ta'ala muliakan bagi orang yang menjaga sembahyang 5 waktunya itu dengan 5 kemuliaan. Ini Allah yang memberi 5 kemuliaan. Amun hendak dapat kemuliaan dari Allah, Allah yang memberi, silahkan gawi sembahyang 5 waktu nih. Pertama ujar Allah ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, jar Nabi kita ulang bila orang menjaga sembahyang 5 waktunya dapat kemuliaan yang pertama dari Allah. Pertama jar Nabi kita yarfa'ullahu anhu azab yarfa'ullahu anhu diqal aishi. Allah Ta'ala angkat dari orang yang lazim, yang pasti, yang selalu menjaga konsisten istiqomah menjaga sembahyang 5 waktunya itu, kata Allah, Allah Ta'ala angkat dan Allah Ta'ala jauhkan dan hindarkan dari orang itu diqal aishi, akan kesempitan di dalam penghidupan. Insyaallah tah ya kah ini Nabi kita nang menjamin ya kah usaha nyaman, pelanggan kada kesana kemari, aset bertambah ya kah berjualan bepayuan, menjaga sembahyang 5 waktu ini, anak bini menurut ya kah laki lawan anak sayang minta kalau ya kah usaha jerulun tadi insyaallah bepayuan terus, pelanggan kada kesana kemari ya kah, tapi ulun ada pang hendak menambahkan sebuting hakai sebuting hakai nomor HP hakai yang ganti-ganti yang alih juga kayak orang ketujuh belah kali ngambil hantek kalau nomor HP nya hakai orang-orang kada kawa di teleponi kene ya kalau iya kah tu takoni serani teh ya kan nomor HP kada berganti-ganti ya kalau salah tawa serani ya kalau sungsung cek serani ya kah Yang kedua jar Nabi kita barang siapa menjaga sembahyang 5 waktunya jar Nabi kita yang kedua ya kah wa yarfa'ullahu anhu adzabal qabri. Bila orang menjaga sembahyang 5 waktunya jar Nabi kita, maka Allah Ta'ala angkat dan jauhkan dari orang yang menjaga sembahyang 5 waktu itu akan siksa kubur, terhindar dari siksa siksa kubur. Itu yang kedua. Yang ketiga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa konsisten istiqomah menjaga sembahyang 5 waktunya yang ketiga, ia mendapatkan kemuliaan dari Allah, kelebihan fadilat dari Allah yang ketiga, wa yu'tihillahu kitabahu biyaminihi, dan Allah Subhanahu wa taala berikan catatan amal baiknya itu catatan amal baik kan kita ada amal baik amal buruk.
bila inya menjaga sembahyang 5 waktu Allah taala bariakan kena hari kiamat nang menyambut catatan ya kah amal baiknya tuh tangan kanannya nah nyaman nah menyambut ya kan malaikat munjuki ya kan wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Jar Quran barang siapa ya kah adapun orang yang diberikan akan catatan amal baiknya tuh nah di sebelah tangan kanannya maka itu sudah bisa dipastikan ya kah bisa dipastikan dengan yakin 100% orang itu mendapat hisab yang ringan. Yang kedua pasti orang itu menjalani jalan yang sebelah kanan terus tak wa ashabul yamin ma ashabul yamin itu nang dijalaninya bila kanan kan nyaman orang nang beruntung ya kah beruntung. Yang keempat jar Nabi kita bila orang konsisten menjaga sembahyang 5 waktunya yang keempat istiqomahnya ya kan menjaga sembahyang 5 waktu bila dikumandangkan azan lapas saja gawian ya kah lapas saja gawian dulu setumat ya kah palingan 5 menit 10 menit melapas tuh paling lawas benar seperempat jam ya kalau lapas dulu gawian anyar nyambung gawian pulang. Nah dapat kelebihan yang keempat bila orang menjaga sembahyang 5 waktu ini kata Rasulullah wa yamurru ala sirati kal barqi dan orang yang menjaga disiplin menjaga sembahyang 5 waktunya kata Rasulullah ia akan melintasi dan melewati jembatan Shiratal Mustaqim lajunya hancapnya ya kah lakasnya cepatnya seperti cepatnya dan lajunya sambaran kilat sekejap mata aja nah sambaran kilat ya kan langsung ada berada di sebelah jembatan Shiratal Mustaqim bila orang menjaga sembahyang 5 waktunya maka kena di sebelah jembatan Shiratal Mustaqimnya surga ya langsung tuh. Sebelum kena surga itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdiri kena di depan situ ya kah di mana Nabi kita berdiri di Telaga Kausar mahadang umat-umatnya kena nang menyeberangi jembatan Shiratal Mustaqim. Nah mudah-mudahan kita meminum Telaga Kausar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nih ya kah jar Nabi kita barang siapa meminum Telaga Kausar kunin aja Nabi kita iyalah nah lewat tangan Nabi kita meminum makan maka inya jar Nabi kita mulai meminum Telaga Kausar tuh selamanya kada pernah lagi merasa dahaga dan haus. Nah itu hebatnya jadi kada kepingin lagi minuman-minuman yang ada dalam surga tuh apabila sudah terminum Telaga Kausar. Telaga Kausar Nabi kita kena meminumina tunggal lingkungan nang mana nang bila sudah bisa mampu melewati jembatan Shiratal Mustaqim. Telaga Kausar nih kalau urutannya adalah banyu juga tapi urutannya tuh nomor 3 keabdolannya dan kelebihannya Telaga Kausar tuh nomor 3 urutannya ya kah nomor 1 itu nang paling abdol air yaitu banyu nang keluar dari celah-celah nina jari-jari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nomor 1 banyu yang menikmatinya nih para sahabat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wa afdalul miyahi ma'un qad naba'jar dan semulia-mulia air nang ada di alam dunia ini nang ada di alam dunia nih ada di alam nang dijadikan Tuhan itu adalah jar Nabi kita banyu yang memancar di antara celah-celah jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika para sahabat-sahabatnya rahatan perang ya kah kehausan ya kah di wadah nituna tersisa lagi sedikit benar banyunya jar Nabi kita amun aku minum nih habis lalu dicalok seden wadah itu sekalinya ya kau banyu nang ada di wadah situ mencukupi sampai kurang lebih 300 orang pasukan. Bayangkan pian mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ngarannya ini taksirul qalil membanyakan sesuatu yang sedikit itu adalah mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah hilangan dahaga tentara pasukan minum ya kalau ya man tafajjaratil anharuna bi'atan min usbu'aihi farau wal jaysha bil madadi Allah Allah itu ta syairnya
wahai seorang nabi dan rasul, ya kah, tafajjaratil anhar, nah mengalir laksana seperti mata air sungai, mim baini usbu'aihi, di antara cara napa celah-celah jari nabi kita Muhammad SAW. Kawa meminum sahabat berwudu kawa juga pula, itu luar biasanya tuh Abdul banyu tak. Yang kedua urutannya kata ulama salafus salih, yang kedua urutan air yang kedua yalihi ma'u zamzamin, mengiringi air yang keluar di antara celah-celah jari Nabi kita SAW pada kelebihan dan kemuliaannya ya air zam-zam. Makanya pian bila datang haji atau umroh ya orang minum banyu zam-zam itu ya kah bagus bener itu luar biasa. Banyu nang mengandung kelebihan nang luar biasa. Banyu zam-zam, banyu nang napa diulah, banyu nang napa timbul atau terbit dengan sebab hantakan kaki Nabi Allah Ismail alaihi salam, diabadikan sampai sekarang masih ada lagi banyu zam-zam. Itu nang ketiga. Yang keempat setelah yang ketiga setelah ma'u zamzam yalaihi ma'u zamzamin fal kausaru. Kemudian yang ketiga ya kah banyu nang mempunyai kelebihan dan fadilat juga, yaitu air telaga Kausar tadi nang kita baca tadi ya kah, telaga Kausar itu nomor 4 ya kah. Kemudian nomor 3 kemudian yang keempat kata syair ya kah, fanilu misra, berada di urutan keempat pada kelebihan air ini. Yang pertama tadi air yang keluar di antara celah-celah jari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua air Zam-Zam. Yang ketiga air telaga Kausar. Yang keempat, nah ini air yang mantap juga nih, Fanilu Misra, air sungai yang mengalir ya kah di Sungai Nil. Fanilu Misra, air Sungai Nil yang mengalir di negeri Mesir. Itu luar biasa. Kalau kita lihat peristiwa Isra wal Mi'raj itu pian sumbernya itu jadi ya kan sampai ke mana, ke surga. Coba itu pian peristiwa Isra wal Mi'raj. Aku lihat jari Nabi kita dua air yang memancar keluar, aku lihat ternyata itu air Nil dan Furat jari Nabi kita. Luar biasa Sungai Nil itu ya kah. Yang keempat summa baqil anhari, kemudian Sungai Martapura yang kita hadapin ini ya kah. Sungai Martapura ini nomor 5 sekalinya cucuk kayak kalau terlalu dijual ya kah. Ya kalau summa baqil anhari, kemudian sungai-sungai yang lain termasuk Sungai Martapura amun belarut ihak misalnya sampai ke Siring situ bang. Oke, Sungai Martapura ini bakalotok pian ya kah sampai itu bang ke Siring situ. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dirahmati, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga kita dianjurkan, yang keempat tadilah keempat. Yang kelima, ulang-ulang yang kelima. Bila orang mengakalkan sembahyang 5 waktunya yang kelima ya kah, jar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ia akan mendapatkan kemuliaan yang kelima, wa yadkhulul jannata bighairi hisab, dan ia akan memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa dimintai pertanggungjawaban amal baik dan amal buruk lagi ya kah. Kada ada lagi nih tuh mengamalkan sembahyang 5 waktu. Yang terakhir kita dianjurkan meneladani Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada sunnahnya. Ini yang terakhir ya kah. Kenapa kan kita mengklaim kalau cinta jadi kita lawan Islam, cinta kita lawan apa agama Islam, tapi amun kada mutabaah lawan Nabi kita di 4 ini cinta palsu juga ngarannya. Ujar Imam Dhunnun Al-Misri sin mepandir nang kinina, min alamatil muhibbi lillahi azza wa jalla, dari sebahagian tanda orang itu bujur-bujur sempurna bujur cinta lawan agama Allah, lawan Allah, yaitu orang tuh ketahuan di 4 buting ini nah, mutaba'atu habibillahi sallallahu alaihi wasallam fi akhlaqihi wa af'alihi wa awamirihi wa sunanihi, yaitu mengikutinya ia nang orang beriman tadi akan bagindanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada nang 4 nang ulun sampaikan tadi. 1 sifat Nabi kita, 2 apa tadi perbuatan mulia Nabi kita, 3 apa tadi perintah-perintah Nabi kita, nang terakhir sunnah-sunnah Nabi kita sallallahu alaihi
wasallam. Banyak sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada kehitungan kita menggawinya ya kah. Nang ringan aja tah tuntung sembahyang amun kawa ya kah. Mun kawa kita sama-sama ya kalau jangan tertinggalakan baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, walaupun HP ini geriungan aja telepon nih. Kena dulu nih toh. Ya kah Allahu Akbar 33 ya kah tambah melengkapi 99 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Di dalam sahih Muslim dari sahabat yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, sabda Nabi kita, man sabbahallaha, barang siapa membaca subhanallah 33 kali dubura kulli salatin, setelah selesai sembahyang 5 waktu, sembahyang wajibnya membaca subhanallah 33 kali jar Nabi kita, wa hamidallaha, dan membaca alhamdulillah 33 kali, salasan wa salasin 33 kali, yang ketiga wa kabbarallah, dan membaca Allahu Akbar jar Nabi kita salasan wa salasin 33 kali. Lalu jar Nabi kita 99 tak sudah ya kah? Wa qala tamamal mi'ah, dan ia membaca melengkapi 100, bacanya kita kalau la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kira-kira bubuhan kita langgar nida ul khair ini kadang-kadang hafalnya, kadang-kadang kada hafalnya nih toh. Kira-kira kadang-kadang tahunya bacaan itu. Kita berataan nih pokoman ulu nih, kira-kira bacaan itu kadang-kadang kada hafal nih kira-kira kayak. Dengan mana kayak? 33 subhanallah, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Berataan nih tahu di sini berataan. Ulun yakin berataan yang ada di dalam langgar ini bisa mengajian orangnya berataan. Kadeda orang Martapura tuh, orang Kabupaten Banjar tuh Pak, kada bisa napa mengaji. Lagi halus nih kita tuhuk ya kah? Ya kah? Ini lawan Kakak Yadi bahari belajaran ya kah? Ya kalau belajaran Quran dulu hampir-hampir kadeda istilahnya nang kada bisa mengaji itu langkah kayak kada bisa ngaji. Makanya ihak ini nih manu sekolahan nyolak lah. Mudahan doakan ihak mudahan istiqomah aja ya kah? Bagus hakai itu hakai, bagus benar. Ta'limus shighar hakai yutfi'u ghadabal jabbar. Melajari kenanakan nah halus-halusna Quran, alif-alifan, Iqra, itu jadi Ibnu Abbas dari Nabi kita SAW, fungsinya bisa ya kah memadamkan, menangkal ya kah murkanya Allah Subhanahu wa taala. Kada gampangan melajari kenanakan nih. Kada jadi Allah hendak menurunkan azab melajari kenanakan aja. Ihak sekalinya ada melajari. Luar biasa ihak nih ya kah? Mudahan sehatan aja ihak ya kah? Nah, kita kembali ke hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini tadi, membaca subhanallah 33 kali, alhamdulillah berapa? 33 kali, Allahu Akbar berapa? 33 kali, dibaca pulang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sekali pas 100. Nah, pajar Nabi kita fadilatnya, kelebihannya ghufirat khotoyahu ya Nabi kita. Bila orang membaca tuh diampuni Allah akan segala kesalahan-kesalahan dan dosa-dosanya. Wa in kanat misla zabadil bahri, sekalipun dosa-dosanya itu nah hibaknya banyaknya seperti hibaknya banyaknya buih yang ada di lautan. Nabi kita membaca itu sidin. Nah, mudah-mudahan kita kawat amalkan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, mudah-mudahan dengan peringatan Maulid Nabi kita Muhammad SAW yang kita rayakan pada malam hari ini, yang kita besarkan pada malam hari ini, kita terlibat dua buting di sini nah dalam Maulid Nabi kita. Pertama, kita membesarkan, yang kedua kita menjadi ya kah terselenggaranya, tersuksesnya acara peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah berkata jar sidin, man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa membesarkan mengagungkan akan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, yang kedua wa kana sababan liqiraatihi, dan adalah ia menjadi penyebab yakah menjadi penyebab bagi terlaksananya peringatan Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang jadi panitianya, PHBI-nya, ada yang baca maulidnya, seterusnya. Ada yang mendengarkan ceramahnya walaupun ngantuk aja ya kan? Walaupun ngantuk aja tetap itu penyebab bagi terselenggaranya Maulid Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam dapat dua kemuliaan, kata Sayyidina Ali karramallahu wajah. Pertama, orang nang kini je Sayyidina Ali, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Tiadalah ia menutup umurnya dari alam dunia yang fana ini kecuali disertakan Allah Subhanahu wa taala ketika ia menghembuskan napas terakhirnya dengan mati iman yang sempurna. Mudah-mudahan kita mati iman sempurna, ya kah? Yang kedua, jar Sayyidina Ali, wa yadkhulul jannata bighairi hisab, dan yakah pasti ia akan memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa dimintai pertanggungjawaban amal baik dan amal buruk. Hal ini jadul dari ulun, minta ampun dan maaf, minta ridho, minta halal. Jikalau ada khilaf dan salah di dalam penyampaian ulun atau kata-kata yang kurang berkenan di hati-hati pian seberataan, ulun minta ridho, minta halal. Hadza minni wal afwu minkum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. You